Jangan sedih yatim piatu, tiada ayah, tiada beribu. Jangan sedih yatim piatu, tiada ayah, tiada beribu. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana yang hendak kamu tuju? Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana yang hendak kamu tuju? Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Irhamna fa innaka khairur rahimin, wa tub alaina ya Allah, innaka antat tawwabur rahim. Amma ba'du. Yang terhormat pengurus musala beserta jajarannya, dan yang ambo hormati ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin dan kaum muslimat yang belum kawin dan belum sunat. Gadang nan indak disabuik gala, ketek nan indak dipanggia namo. Umumnyo, nan disungkuik atok, nan ditanai lantai, nan dilingka dindiang, samo sakali ambo hormati. Puji syukur marilah kito aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua. Salawat dan salam tidak bosan-bosannya kita sampaikan kepada pucuk pimpinan umat Islam sedunia yang bergelarkan Al-Amin, yang bertitahkan Habibullah. Parik panji Makkah Madinah, intan barlian di dalam surga, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin dan kaum muslimat rahimakumullah. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau. Jo maaf sambah ambo anjuang, ukua jo jangko kok talampau. Ambo nan bukan cadiak pandai, ilmu di Tuhan tasimpannyo. Kok sentiang mintak dibilai, itu tandonyo mungkin basudaro. Lorong kapado badan ambo, Mak, ibaraik biduak ketek nan alun sudah. Balayia manapi-napi, ka tangah takuik diriak jo galombang, ka pulau diambiak buayo. Aratinyo bana, umua nan baru satahun jaguang, darah nan baru satampuak pinang. Aka kurang, pandapek balun, pangalaman jo wak sakali. Apo ado bapak-bapak, ibu-ibu, lai ka dek maaf, Bu? Atau baa jo ka dek, ka mangaji jo kito, bapak, ibu-ibu? Ibu-ibu dan bapak-bapak yang hadir rahimakumullah. Setiap anak yang terlahir di dunia ini dalam keadaan suci, bersih, belum ternodai, maka lingkungan dan pendidikanlah yang akan membentuk karakter dan kepribadiannya. Sesungguhnya, sebelum anak mengenal pendidikan akademik, apakah itu TK, SD, dan SMP dan SMA, bahkan perguruan tinggi sekalipun, maka yang mereka kenal adalah pendidikan di rumah tangga yang dilakoni oleh ayah dan ibunya. Artinya, peranan seorang ayah dan ibu sangat penting bagi masa depan anaknya. Namun, sebagian orang tua keliru dalam mengaplikasikan cinta dan sayangnya kepada anaknya Namun, ia menurutkan seluruh keinginan anaknya, bahkan satu pun tidak tersandung. Ketahuilah, bapak-bapak dan ibu-ibu, justru sikap yang seperti inilah yang akan menjerumuskan seorang anak dan kasih sayangnya yang akan berbuah penyesalan. Sungguh cinta yang sangat keliru. Nan bak kato urang pandendang, bapak-bapak, ibu-ibu, ilalang nan lendo nangko, lah isuak mangko tabaka, kok indak babungo tanjuang lai. Oi nak kanduang nan manjo nangko, lah isuak mangko ka manyasa, kok indak bamandai kanduang lai. Saharusnyo, sayang di anak dipatangih, sayang di kampuang ditingga-tinggaan. Aratinyo bana, diatai mangko diatun, bungo nan indak kambang lai, dirasai mangkonyo santun, isuak nan indak tagamang lai. Kaum muslimin dan kaum muslimat rahimakumullah. Tandonyo cinto sayang ka anak, bukan karano pitih ameh jo perak, ataupun HP bakamera rancak. Buliah sadonyo sagalo kandak, tapi bukan baitu ayah jo bundo. Malainkan ado tigo parkaro. Nan partamo, jo ilmu isi kapalonyo. Ilmu ini amat penting, sebagaimana Rasulullah bersabda yang artinya, "Barang siapa yang menginginkan dunia, harus mendapatkannya dengan ilmu. Dan barang siapa yang menginginkan akhirat, juga mendapatkannya dengan ilmu. Dan barang siapa yang menginginkan kedua-duanya, juga mendapatkannya dengan ilmu." Nan bak kato lagu kasidah, bapak-bapak, ibu-ibu, lai mandanga lagu? Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa, laksana mengukir di atas air. Belajar sesudah dewasa, laksana mengukir di atas air. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Sejak kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Sejak kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Jangan sedih yatim piatu, tiada ayah, tiada beribu. Jangan sedih yatim piatu, tiada ayah, tiada beribu. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana yang hendak kamu tuju? Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana yang hendak kamu tuju? Lanjut, Bapak Ibu. Nan kaduo, tandonyo cinto sayang ka anak, jo agamo panuahi dadonyo. Agamo adalah penyeimbang, ibaraik kompas di nakodo. Nak jan sasek palayaran, hilang tujuan tanah tapi. Nan bak kato mandiang Koas Band, bapak-bapak, ibu-ibu. Banyak diliek, banyaklah tasuo. Kalau lah urang kurang lah nyo iman, bialah gaek, bialah mudo, ondeh mak, lupo jo diri, lupo akhirat. Bialah gaek, bialah mudo, ondeh mak, lupo jo diri, lupo akhirat. Kok banyak bana harato bando, dek pangkaik tinggi dunia dikacak, indak takana di mak asanyo, ondeh mak, lupo jo diri, lupo akhirat. Indak takana di mak asanyo, ondeh mak, lupo jo diri, lupo akhirat. Jadi, kalau dado nan kosong, iman nan kurang, seseorang akan mamakai prinsip H3T. Apo tu? Halal, haram, hantam taruih. Jadi, kalau iman nan kurang, seseorang akan dapek tigo macam panyakik. Nan partamo kurah, nan kaduo kudis, nan katigo kutil. Apo kurah, Bapak Ibu? Kurah, kurang rapi. Kudis, kurang disiplin. Kutil, kurang teliti. Nan katigo, tandonyo cinto sayang ka anak, jo harato padek satunyo. Harta juga penting. Sebagaimana kata Rasulullah, hampir-hampir kefakiran itu membawa kekufuran, bahkan jadi pameo di lapangan. Pado bacakak jo galang-galang, bialah bacakak jo urang, baitu bana pantiang jo pitih. Kok rintiak bana kain deta latak talilik di kapalo, kok cadiak bana kalau suka, kato taimpik di nan kayo. Ilang rono dek panyakik, ilang tuah dek musikin. Memang uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya tanpa uang mau apa? Iya nggak? Iya nggak, Bapak Ibu? Jangankan makan dan minum, buang air saja butuh uang. Nan bak kato anak-anak gaul kini, UUD, atau ujung-ujungnya duit. Jadi, nan tigo ko kok indak cukuik, kok nan tigo iko kok lah cukuik, insya Allah salamaiklah iduik. Muko janiah pantang bakaruik, kaluarga aman nagari takusuik. Tapi, kok nan tigo iko kok ndak sastel, alamaik konslet umpamo kabel. Jadi Yahudi atau Israel bantuaknyo angker cando gombel. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tarabiah. Kalau gawa mintak ditimbang, kok ruso ampun nan labiah. Aripan basimpang ampek, surau basandiang jo balai-balai. Lah ambo sabuik sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Tasirak makanan piliah nan boneh, baoklah pulang nan ampo bia nan tabang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.